Malin sléibhe, farraigí, agus cósta na hÉireann. Daoine ar saoire, siúlóirí, agus iad siúd atá sa tóir ar an achtríocht. Ach, I bhfeatain na súil, is féidir le cúrsaí gulan abhar é. Nuair a tharlaíonn sin, tá na mílte daoine ar fáil ó bhfeadan go thithe le himeacht ar buinte buise chun teacht i gcara orainn. Agus déanann siad é sin go dteonach. Sima dana bejer va baite agus mona wal dana chi chen la ka khaju la be bejer fa shin bias khakh mud na mine in einach lesh na fer agus na mra in nor the coast in the here sna foirne tarrthála sléibhe agus báid tarrthála phobail timpeall na here ya bin nim ni orin mar ach be gons tu ta kontor jan shot a scale urnia tarrthála na here